Қырымның манзарасы, табиаты авасы, неже шайыр, языжы, рессам, ведегер инсанларды ирхамландырған. Бұ дүлберден дүлбер үлке бұзым ватанымыздыр. Демек біз екі қат бақтылымыз. Бүгін ратлық күнлері демек, яқын инсанларымыз не сабаны лезетлі қаве иле, бұзым айле программасы иле ве қырым бойынша кезінді иле башламақ үшін гүзел бір себептір. Бүгін бізлер Құру өзенге йол аламыз. Анда яшыған шайыры Ожы Алия Кенжалиева ән яқын инсанлары иле бізлеріні таныш етеджек. Сіз де дәветлісіңіз. Алия ханым, дәвет еткеніз үшін өзіңізге чоқ сау болыңыз. Бекеліңіз таныш олайық. Кем бүгін бізмен? Бізмен бүгін менің бабам, телевер, анам Айше, ахайым Усман, менің қызларым Софие, Ниаль, әмде торынчықларым Аделенен, Рияне. Қыз қардашыңыздың балалары. Е. Қаве пішірген есе сізнің қызыңыз, Ниаль. Ниаль. Яны енді өле бұйық қызыңыз бар. Е. Машалла. Самки қардашылар кебі көрінесіңіз. Сағылыңыз. 15 яшын алды Ниаль. Е. Іште қаве пішірді Ниаль, қавенінді дадыны бақармыз, танышы олғаныма пек мемнюным қорантаңыз мен. Асылында сіз бірабірлікте, мұна бүгін ұратлық күн, ұратлық күнлеріні насыл кечірмеге тұрышасыңыз? Насыл ұратланасыңыз? Неден башылай сабаңыз? Біз Ахметшіде яшайық, оның үшін ұратлық күнлері вақыт олса, әбет анама бабама келеміз. Бабам плов пішіре, анам да біздің қаршылай, бір незетлі ашылар пішіріп, беклей торынчықларын. Саба тұрсақ, блинчіклер қауыра, біршілер япа торынчықларына. Сіз Шаматала Ахмеджитте яшайсыңыз, ләкі мұнда Құры өзенге келсек, керчектен де әм авасы, әм табиаты о қадар гүзел ке, мұнда ақиқи ұратлық. Насыл олды да сіз Құры өзенде яшап башладыңыз, Дилавер аға, тамырларыңыз мұндан мұ? Е, менің бабам, бұнда доғыма қар бабам, олар бұнда яшадылар. Бет, әткәрән ерте жалсақ, асылда менің қар бабамлар ауышталы. Олар қар бабамын екінші қардашы, Изет қар баба дейдеміз, бұнда сөйсәветін бүйігі үйді, Женкеджес. Оны алыштадан ебергенділер бұнда ішілемеге, сөйсәветін бүйігі ұлып, сон қар бабам, ойын бүйіклері, дан күчік қардашылары Рустем қар бабамыз. Сон үш аға қардаш бұнда көчелер, Құрозені 30-шы илларда. Сон Женк башлаған сон, Рустем қар бабамыз Женкте ғайп олды Севастополды біне. Қар бабам армиядайды. Сон уақытты бізім қалқы шығардылар. Қартанам 4 баланен. Бабам емжем. Бабамдан күчік дәне екі қардашы. Алам, дан бір күчік емжем. Сон бабам пек әвес етті көйіне яшамай. Әбет қысмет олмады, бабам рәметлі олды. 92-й ил. 90-шы жылы бабамлар көшкенде біз әнді бұндайды, Қырымда Жанкөй районы отырардық. Келдік, бұнда заявление бердік. Сон бабам рәметлі олған сон, әбет баяғы сүрілді, ұшас қалымақ. Бабам орген сон, мен өз-өзіме айттым, әп сұр бабам көйіне яшайжамыз біз. 10 жыл бұнда қатнадық, ұшас қайылмақ үшін. 2000-шы жыл, Аллай шүкір, алдық абы топырағы анақ, бұнда көштік. Машалла, тек гүзел ер ве асылында баба деделеріміз, ана бабамыздың топырағында яшамақ керчектен де тек гүзел бір шейдір. Сіз де Сияйша ханым Бақчысарайлы оласыз? Е, менің анам да, бабам да Бақчысарайлы. Бабам Қаралезлі, анам стиляк ойынден, ешіткендірсіз стиляк ойын немселер яққан еділер, партизанларға ярдым еткен үшін. Алие чоқ шелер язды, менің анам, бабам. Сон башқа битасын айтқан шелерінден икәйелері язды. Бақчысарайлы ве ялы бойлы, насыл бір-біріңізіні таптыңыз? Әнді қачыл бірабер еттесіңіз? Біз бірабермыз әнді язда 35 ел ола жақ, Алла қысмет етсе. Үште таптық тіл бір-бірімізге
яхшы яхшы уйдурдук яшайшыбыз. Венеты жерде үч кыз. Үч кыз. Бабамыз азчык атешленсе мен аны нетем бастырам, мен атешленсем ул мени бастыра, уле этип ште яхшы яхшы яшайык. Асылда Дилеверага были чечеклер арасында, яшады, дөрт чечек арасында, машалла. Алия ханым, эпамыз сызның шиырларыңызден, білеміз, бойлы бір джесюр шиырлерден, ватанпервер шиырлерден. Насыл олды да, асылында сыз язып башладыңыз. Асылында бұ фалиет неден башланды, ерте башландың ба? Не вақыт? Бұ балалықтан башланды. 13 жашында едім, маңа бір түш келді. Түште, білмейім, сес мы, бір ши мы пенжерені артында маңа бірінші шиырмы айтты. Мен яздым, оқынден соң язмай башладым. Ама мен шиырлерін ер вақыт сегедім оқымаға. Оның үшін, ама бұ дұғылар, бұ атеш үрегімде бұ балалықтан олған ши. Мен олен келдім бұ дүнияға. Я бірінші язған шиырыңызды қатырласыңыз ма? Не ақында еді? Рус тілінде еді учителю. И учитель мой, твои слова я возвышаю. И прорастут когда-то, и запоют когда-то соловьи в садах, посаженных твоей рукой. Уч сатырны ақылында башқасын айтамам шынды. Ама сіз зенат бойынша ожасыңыз, е? Ожам. Вей, бөлі бір шиырет фалиетіңіз сіз ана баба оларақ насыл қаршыладыңыз? Шиырлеріні оқып, насыл дұйғыларыны есеттіңіз? Ой, стесеңіз, мен айтайым, не вақыт онда бұле шиырлерге севгі пейда олды, қач яшында. Алия, да, 2,5 яшында еді, балалар бақчасында, енді мен ішлейім тербейеджі олып, бабамыз музыкант олып ішлей. Алия, да, бізнен бер-абер, қалясканен қайтамыз библиотека китапханей елымызда. Мен керем китап алма. Башта пек мот еді, әркес китап оқы еді. Шынчық енді язық ке аз оқы балылар. Сон китап ханеге кердік Алиенен. Китап алачамыз, мен балабанларын китапын бақам. Алиеда балаларын китапларын баға, да, үч яшына йоқ. Сайлады китапчықлар столбикнен, русча айтқанда, столбикнен язылған сойларыны. Шиырлерін сечті. Китапларын сайлады. Қызым мына бұны алайық деп, бір рассказ китабын алсам, йоқ деп, қиямет қопарып, бұны алайжам. Е, әуле олып, белі олды шиыр севгенні. Сон Агния Бартоны игрушке сборнигыны әзберден біледі. Үч яшына йоқ еді, да? Керчектен? Керчектен. Балалар бақчасындан евге калясканың ішіне кетеміз, ел бойы, ел етмей оны несіне, репертуарына. Шашыладжақ шей. Е, шашыладжақ шей. Сіз асында тәрбиеджі олып жалышасыңыз, е? Жалышқан едім үшінді. Шынды не фақадасыңыз, е сіз? Музыка оджасы, музыкальный училища бітірдім, сон үште... Шындықты музыка мектебіне чалышам, баян, аккордеон. Оджа олып. Оджа олып, е. Машалла, торуларыңыз сізге қатнайдырлар, е? Йо, бұлар әпсі пианинаға қатнайлар енді. Оғренелер, бүйіклер енді әлиен балалар, көчілер, Ахметшітке енді олар қатнамайлар. Пианинада алғандық балалары. Кеселер мана чалайлар, мен дүнгейм, сүйейм дүнгемеге торынлар чалғанды. Біраздан риджамыз олачақ, бөлі бір ижади истидатыңыз мен пайлашыңыз деп, ләкін біраз кетче ве шиырлерге қайтмаға істейм. Асылында мұна сіз Осман бейне яқындай әвлендіңіз. Ве білем ке, асылында Сергей кәйіңіз бөлі шиырлерден башлады. Шиырлерден бұ мана чық еді. Я да керчектен де башта шиырлерге севді олдыңыз, сонғыр Алия ханымға насыл олды? Съезд стихов. Перелистывая страницу в фейсбуке, как-то нечаянно обратила внимание. Она вела трансляцию в онлайне, читала стихи. Ну и регулярно я за этим смотрел. Она каждое воскресенье выходила в онлайн.
после 6 часов, по-моему. Я в Польше был в тот момент. Ага. У нас время расходится. И как-то смотрю, начались пробелы. Одно воскресенье есть, другое воскресенье нету. Я ей в личку начал писать, почему нету. И так начали общаться. Я в нас узнал, примем, кабулет с что я хожу вокруг да около, Сон бүтін ленді қырымда қалды. Қырымда қалдырдыңыз. Мен оны қайтардым. Қырымға. 14-ші сенесі кеткен еді. Машалла. Балаларыңыз шиырларыңызны біле ма? Не әл? Ананыздың шиырларын оқойсыңыз ма? Әбет. Әнбегенген шиыры бар ма? Бар де. Насыл сойы? Рус тілінде читай человека. Оны білесіңіз әзберден? Я да йоқ. Білем. Қана анаңыздың шиырын әзберден білсеңіз оқыңыз. Читай человека от века до века, от жизни до жизни, от правды и до. В нем библиотека. Читай человека без стекол и призмы под самое дно. Читай без остатка от горько до сладко. Унуттым. Чок сау болыңыз. Асында балаларыңыз әзберден шиырларыңызды білсе, бұл бұйығы бір ғұрурдыр, е? Менің шиырларым балаларға язылмаған шиырлар. Оның үшін не ал енді аңына енді оқой. Бұрдан есімді әзберледі. Қырым қызын да біле, е, не ал. София аңына май чоқ, бұл бала. Қырым қызыны да әзберден біле. Қырым қызы білгеніме көре, асылда Әлия ханым, сіз өзіңіз ақында, е? Я сіз ана бабасы олып оқысыңыз мұ, вен насыл қиымет кесесіңіз, не айтасыңыз, беген есіңіз мұ әр вақыт, яда беген меген шейлер де ола мұ? Мен епсін оқиым. Не яңы яса, мен аман оқыны бірінші мен оқиым. Бабамызға да оқытам. Ама кемерде сақынамыз язған шилерінден, белі себеплерден. Кемерде пек ғұрурланамыз, өзіңіз білесіз, милетімізден, балаларымыздан, әуле іште. Оқиық. Машалла, сіздің үш қызыңыз бар, біз тек мұны Алия ханымны білеміз. Епсі қызларыңыз бөлі жесір ма? Ясылында бұл жесірлік қайдан, кімден кешті? Бабасындан ма, анасындан ма? Кеп білсін балалар, өзілері өлен. Ана бабадан чоқ ши алмай бала. Бала өзі доғылғанда өле келе дүнияға. Өзің... Табиатым бабама ұшай. Бізім қар бабамыз тікарен аулар әмет әресін. Мен балайдым ол ақты, қарбабам рәметті олғанда мен үшінші сыныққа барарды. Қарбабаммен чоқ қонышырдым. Қарбабамың несі тікаран табиаты әбіле бір шағылық жаданды айтқан шейіні. Бабамлар о қадар евілі барқылы олсаларда қарбабам оғын сигар чекмезділер, сөгінмезділер. Біле софрада егер бір ши олса, қарбаба келі дегенде ер бір ши сақланырды, тілізірі сондырырдылар. Қарбабам дин тарафтан dini pek netlerdi, cemileri vardı, okurdu, kitapları vardı. Televizör bakmaya olmaydı Müslümanlara. Onu hatlara aytırdı. Baba keri degende sigaret erişi solda yok. Emcimden oturuyor olsalar, televizörü sondurup eksi çay içip oturalar. Sigaret bir şey yok solda. Atik yaramaz adam etti. Yazaydım. Şiir yazaydım o? Yok. Yok, şiir yazmaydı. Шиыр язмады да. Ама табиаты біраз тартқан, е? Табиат. Дилавер аға, білем ке сіз әвелері той чалайдыңыз, е? Қырымды тартуыға. Шынды чалмайсыңыз. Йоқ. Әвелкі тойларын алсақ, ве бүгінкі тойларын алсақ. Фарқылар пек бұйық, е? Пек бұйық. Шындык, мысал, бізлер яшылығымыз алсақ, 80-ші жылдардан,
сон. А даже эки бірінші ел ажас. Шындек усталары, эбет, олара холай олды, эр бірші язлы, олар қойалар кнопкай басалар, о чала бері. Біз бірдене, бір түркі өгренмек үчін репетициялар пүтім хыш, өгреніп, о репетиция, о ыры-ырлайып, қиынжайдық чалмаға. Сонан соң біздің халқымызда бір гүзел әдет барды. Той біткен соң сойсоп, аяқчылар бірден столлар қойылып, келін күйеу біткен соң өзілері отырды. Ана уақытта ең қиын оларды музыкантлары. О вақытта хартлар қалырды. Ана сонан чал менің авамы. Менің авамы чал, ярықлана да музыкантлар чалай, музыкантлары қиынадылар да орды. Шынды қолай, шынды ресторанда саат 11 олды, тап тоқтадылар. Яры музыкантлар чалса, ярысын магнитофон чалай. Башта башқа жайды. Ама білесіңіз мұ, әвеллері менің жет тойларының дады бар еді. Шынды есе бұл тойларының дады қача кеткеті. Шынды әпсі бір-бірінден үстін чықмаға істей, бір-бірінден зенген тойларына япмаға тұрыша, ама ең әсасыны біз менің жиясыны ұнытамыз. Я, я, дұры, тойлар башқа жайды. Ертес күні тойдан соң сабасына келін кеу чықарды, кені сойсоқ топланырды, музыкантлар чаларды, әлі бір... Епсір, башқа халықтан біз айырлырдық. Япан әдетлерімізден де, Өзбекистанда да çok toylar kurduk. Karis toylarına da bağırırdık. Rus toylarına da, Uzbek toylarında çalan vaktimiz oldu. Ne yapıyor? Bizim halkın kültürası her bir taraftan, müzika taraftan adetlerimiz pek beğenirdi. Başka halklar da beğenirdi. Dostlarımız vardı, hani Uzbekler olsun, başka millet olsun. Müzikant ballar da aytırdı. Hepsi Tatarların toyuna gelecek toyu yok. Aslında Kırım Tatar toyu bu bizim medeniyetimiz, e? Evet, bugünkü medeniyetimiz toylar için saklanıp kaldı. Eğer biz o kadar yıl bana yaşayınız, dali. Bizim ballara, da, müzikalin şkolaya da, kitap yok. Tatar halk yılları degen bir kitap çıktı mı da? Bir vakitte çıkan da Zuçit Haytarma degen Şerfi Dinif'in. Evet. O kitaplar var bizlerde. Evet, onda asesi şeyler var ama o çoksa başkaca yazılgan ili biz bilmeyik mi onları. Eğer abi onu toy çalgan muzikantlar bizim medeniyeti saklap kaldılar. Uzbekistan'da ebiyet. Uzbekistan'dan, Kırım'dan, benim aklıma Kırım'dan kegen çalgıcılar. O, biz de Palantaş degen yerde oturduk biz. Palantaş'ta vardı, Alim Ağa klarnetist vardı, sonra bir keman ejici adam vardı, şunların aklıma кетірімәйден, о адам бір кері айтқанды, олар микрофонсыз ерлардылар. О вақытта микрофон еқті, дауыл, дәре, кларнет, кемане, аккордеон. Соны адам бір кері айтқанды, от ұмыттым, Алла рәмет елесін адам, кемане, оғылда кемане жиді, музыкалыш қолыда дерс берді, ода рәметлі олды. О адам айтқанды, балалар, нас қолай олды сізге чалмағы, микрофон бар, әр бүшейіңіз бар. А біз қач жылар келіп, адам бірсі заказ етсе, кеманенен келіп, янына ерлайып, еріні, бүтін той беклерді о адам, бүтін тойға қычырып ерларды. Машалла. Әвелкі болы мұйтыны қатырлаттыңыз, ама мұна әвелден вады еттіңіз, ұсталықны көстірмеге, әмді торыңлар, әмді болдырдылар отырып. Ер біраз чалыштыра жақмыз, ер ерла жасыңыз, насыл ер ола жақ? Алғышта да? Ну, Қырым, Гүзел Қырым. Гүзел Қырым ері. Қаны, Дилевер аға, мүмкін олса.
Машалла, эм торунлар истидатлы, эм де баллар истидатлы. Я Алиеханым, сіздің қардашларыңыз, кичік қардашларыңыз ненен оғрашалар? Оларының зенатлары не? Мавелеміз, менден сон кеткен кадем, ой, евде отыра ана бабамнен. Алиме түканда чалыша. Түканда чалыша. Олар шиыр язмайлар? Йоқ. Олар бір гүзел, қызлар, ама башқа жа... Ерлайлар. Ерлайлар. Ага. Олар да етміз ерлай. Машалла. Я Усман бей, сіз зенат бойынша кімсіңіз? Кім олып чалашасыңыз? Вообще профессиональный повар я. Ага. 12 лет стажа у меня. Было свое кафе. Ну, участвовал там в Европе. И чебуреки делали, там угощали людей. Ну, сейчас вот вернулся в Крым, пока на строительстве. Асылды ербір Крым татарының эсаз зенаты құрыджылуғы. Енді анладым, кім сізді әвде ашып шыре, Алия ханым? Оны вақты йоқ шын дейді. А, шырмейсіңіз? Мен пішірем, мен. Сіз ашып шыресіңіз? Мен ашып шырем. Насыл емеклерін ақайыңыз себе? Қауырылған ет себе. Ербір ақай кемі? Ет қауырасыңыз. Ет қауыр. Плов пішіреміз. Шорбалар пішіреміз. Машалла. Алия ханым, мына қырым татар шайырлерін алсақ, кім сізіні ілхамландыра? Кімнің шайырлеріні сіз бегенес? Қырымда отырған қырым татар шайырлерден. Да, қырымда отырған шайырлерден. Бұл менің достларым, Майе ханым, Абдулганиева Сонсияре Көкче. Мен оларға бағам. Олардан дер салам өзіме. Сон севімлі шайыр бұл яшаған адамлардан Шукриапазов. Мен онен таныш олмадым. Білмейм, бір көйде отырған адам, енді қарт олғандыр. Ама оның шайырлері пек мерақлы. Олар үрегімі үретелер әр вақыт. Ама ойын сәне таныш дегілсіңіз? Йоқ. Ама таныш олмаға естередіңіз? Не, мен марзым онен көрішмеге. Бармай керек о тарафға. Тапып, о адамға келіп, сағылыңыз айтымағы істейім. Көрішілер қысмет олсын, иншалла. Алия ханым, я сіздің шейлеріңіздің қайда оқымақ мүмкін? Интернетте. Интернеттен тапмақ мүмкін? Тапмақ мүмкін. Бір-екі кітап шыққан еді, анда бір-екі дәне шейірім бар. Өзім кітабым жоқ. Ама істейсіңіз ма кітапны нешір етмеге? Мен енді істейдерім. Ама кітап шығармаға епсі бірақшы керек. Шынды өлен япамам мен. Ярдым етмеге істеген инсанлар олсақ, ярдым еті білейлер жүйінтіқ шығармақ үшін. Сметі олсақ. Алия ханым, мұна меселе сізге келіп айтсалар. Алия, бір шиырны айтмақ керек, ве бұ шиырде сен бүтін дүнияға қырым татарларыны танытмақ керексің, деселер. Сізде бөле шиыр бар ма? Ве әңгі шиырны оқыр едіңіз? Мен бекім қырым қызыны оқыр едім. Не әлі башлады. Епсі бір қырым қызы ақында, қырым қадыны ақында. Ватансызлық, ну, істемейім бек әжінықлы көстермеге. Қырым қызыны башладық, ама сонына етмедік. Келіңіз башындан сонына қадар оқыңыз, Алия ханым. Яқшы. Қырым қызы олсаң, үрегін деңіз, көзлерін ешіл. Табиатын ава кебі деңешік, тербиен жүксек. Ақылың етер аңламақ, яшайыш олды, бетерден бетер. Ах, менім қырымым, ағырта үрегім. Мен сені құтармасам, құтарыр енді кім? Қырым қызы олсаң, әліне бір қылыч, Туражан қырының үстінде, юқла ерім тынш. Қарғалар ұча, санки ватаным оларға да бір. Қырым қызы олсаң, өміріңді ағырдан ағыр. Машалла. Өзіңіз ақында чоқ езасыңыз мұ? Бет. Епсі шиыр өзім ақында. Епсі өлен езалар. Менің дұйғыларым. Ватан үшін олса да, епсі бір өзім ақында езам. Насын мен көрем, насын мен дұям. Епсі бір менім кебі, менім кебі. Шайыре кебі бөле бір
принциплеріңіз бар ма, ве бұн принциплер насыл, ве сіз олардан ешбір вақыт ваз кечмесіңіз? Ебет бар. Бұ, әр вақыт ашық олмақ. Емде еш кемседен қорқмамақ. Чүнке сен қорқсан, язмаға қорқсан, сен енді язып оламасын. Фикерлерін язып оламасын. Язмаға қорсан, язма, е? Е, олен. Олен принцип. Ділявер ағаве, сізге сұвалі молачақ, үш қызны тәрбиелемек, бұ керчектен де бұйық месулетлік. Ве баба оларақ, керчектен де қызларыңызны бөйле бір тәрбиелі, ватан первер инсанлар оларақ тәрбиеледіңіз. Ең әвелі оларға нені ашламаға тұрыштыңыз? Ең әвелі бет бетаны сөймек керек. Ана бабалары үрмет етмек керек, қартларымызды. Да, не дейім саң? Я сіз, Айши ханым, қызларыңызға ең әвелі нені ашламаға тұрыштыңыз? Жүте, тәрбиелері үксек дәрежеде олсын деп тұрыштық өмір бойы. Насын олды білмейім, оны енді башқалары айтыр. Мен істейім, менің қызларым, өзлерін балларын да ватан первер остырсынлер. Сон ана бабаларға, қартларға, үрмет ашламаға керек, торынларымызға. Ем істер едім ке, балачықларымыз татар тіліні білсінлер. Пек істейім, пек әвесетем, абу милли балалар бақчасына мектеплерде оқыған балачықлар өле гүзел лафетелер. Бізде ең өлеші өле. Сіз тәрбиежісіңіз, әвде бұ тәрбиежілік насылдыр есетіле ма, Ділявер аға? Яшайышта, тәрбиелей ма сізді де? Мен де бет ожайым, мен де тәрбиелі бір тараптым. Мен де тәрбиелемей керек ме? Мен өзім де тәрбиелі. Әбет, мен де баяғы жылдан берілі чалышам, 83-ші жылдан берілі чалышам, оже олып, біле орта мектепті де чалыштым чоқ жыл, музыка мектебінде ер еқті, біз қырыма көшкен вақытты, біз отырған ерде музыка мектебі де еқті. Балалары әбет әвес етті, әлие де әвес етті, күчігі де кемане чалачам деді, музыка мектебі олмайын сон, балалары олмады. Шынды бұнда көшкен сон, Торынар, дөртісі де оқыдылар, ексі енді дәлі оқыйлар, пианинаға чалайлар. Аферін қызлар! Айлеви әдетлеріңіз бар ма? Бе бұ насыл әдетлер? Әдетлер үште байрамлар, мұна пек севеміз, ораза байрамында, құрбан байрамында севеміз, торыншықларымыз шапып келелер байрам күнлері, қолларымыздың алалар, өле бір севінеміз олар келселер. Сон топлашып, үште бабамыз шашлықлер, япа кебаплар, топлашамыз, епіміз, мұна екі үш қоранта балалар немберабер топлашып. Байрам етеміз. Балалар бізге ойнайлар, ерлайлар. Балалар ойнайлар, ерлайлар, қарбабамыз чалла. Ауле пек севеміз өле. Шайм өйтті. Сон өле әдетлеріміз бар. Келген мұсафырлерге да ерлап, ойнап, өле балалар, өле севіндірелер келген мұсафырлері да. Өле әдетлеріміз. Машалла, өле де девам етсін. Алия ханым, сіз өз яшайышыңызны шайыры оларақ мұна 20-30 елден соңра насыл көресіңіз? Насыл мақсадылар, насыл арзулар бар? Мен бір гүзел, яқшы бір шей язма істейім. Бұ 30 яшына келдім, ама язған шейлерім мен шедевр көрмейім. Білмейм, бекім, өзіме оқыдар требованиям бар, білмейм. Мен істейім, өлен ше язмаға қырым татар әдебиятын бұтын дүния білсін деп, өлен арзым бар. Қысмет олса, бізел арзылар. Білді бұл менің күчім етер бұма. Яңи шайыры оларақ да өз шайырыңызны язмадыңыз, ве да қыдырасыңыз. Айталар ке мұна ерджеларда, мен да өз ерімні ерламадым, өз ресімімні да япмадым. Ең бізел сөйінден язмағандырым. Енді башладым.
Сіз мана тек шиерлер яза жасыңыз ма? Яда проза кибы шиерлерді, икеелер язмаған ниетіңіз бар ма? Мен язам, икеелерді язам, ама рус тілінде язған едім. Ана тілінде мен тұршам язмаға, бірек шиерлерді бар, да, көстермедім еш кімсеге. Қысмет олса, ана тілінде де язарым икеелері. Тержиметелер. Тержиметелер. Йылдызда чыққан еді. Авдет газетасында ақырында чыққан еді. Келер. Машалла. Еште асылында мындаки табиат баяғы Илхан бере. Мында істесен, істемесен чыққып анда шиырлер язмақ мүмкін. Қырымның манзарасыны бақмаға. Пек бегенен бұ табиатны білмен. Белкімде қаным тартадыр. Чүнкі өзімде күчі күзенлі олам. Мен қомшы көйде. Виалия ханым, шынды мүмкін олса сызны ялыға давет етмеге істейім. Асылында шайыренен бөле ялы бойында кезініп шиырлеріні дыңлемек баяғы кейфледір, егер мүмкін олса. Ебек. Барып біраз кезінерек ве шиырлеріні дыңлеек. Іште сайғылы сержілеріміз сызны де Құрузияның ялысына гүзел шиырлеріні дыңлемеге давет етем. Алия ханым, мында түшіп мен анлайым ки, керчектен де не инсанны ве шайырені илхамландыра біле. Мында ки ава, мында ки манзара менің же шайыре үчін тамам келешікілі бір ердір, е? Илхамландыра мысыз? Ебет. Құрозен болен ер, мында келсен, білмейм, мен шайыр олсан да, олмасан да, язып отыражан. Бұ дүлберлікні, бұ гүзелденізні, авасыны. Язажан, я да ресім япажан, дұғыларыны мен білмейм, насын башқа жа айтмаға. Ебет, ясылда не вақытлары, насыл вақытларда сіз язасыңыз? Кедерлі вақытында, куманчылы вақиялар олған вақытында, я да яшайышыңызда бірді бір шей олып кетсе, илхам келемі, насыл бұл шиырлер дұға? Куванчта язылмай. Бір қасиетім олса, бұл қасиетім сон жүрегімден кетшіріп, оны язадырым өлен. Ма гүзеллікте бір ерге кетмей, оның үшін бұл қасиетлік гүзелліктен қарышып, аблен бір шиырлер ола. Ама Құванштан, мен білмейм, Құванш адам вақыт тапамайдыр бекім шиырлерге. Құванмақ керек. Алия ханым, сіздің мына чоқсы шиырлеріңіз Қырым аққында. Ве айны бойле санки білесіңіз ма? Сіз шымды Қырым насыл кейфте олғанны санки есеттіңіз? Ве осы сатырларда оны көстердіңіз? Ве бір шиырыңыз бар, яңылышмасам, Суық Қырым, е? Е. Не үшін айны Суық Қырым? Бұ авасы, Қырымның авасы үшін дегіл. Дұйқылар ақында, не үшіндір бұ вақыт, суық вақыт Қырымға, қалқыма. Оның үшін суық Қырым. Оқи? Әбет, әбет. Суық Қырым, неден сені севем? Соқақларының бұзлы барлері, тереклерінің солған чечеклері, душманларының күрлі фикірлері кебі, юрегімні сонсыз яралаталар. Суық Қырым, баш язысы Қырым, бақыт ішінде қайғы олған ерім, пенжересіз аписхане евім. Нефес алмақ мүмкін дегіл вақыт. Неден севем сені? Неден севем? Аферім. Керчектен де сайғылы сержілеріміз бұл сатырлардан чоқ шейін аңламақ мүмкін. Лекен, Алия ханым, сіз яшсыңыз. Бойле дейікдан Весіз кебі жесір инсанларыны бүгін күнде тапмақ бек зор. Ләкен бұ жесірлік қайдан сізге келе? Бұ қанымдадыр. Үрегімде бұ атеш балалықтан білмейм, насын айтайым. Фикірлерім балалықтан бітан бізден яшайды. Тарих үшін чоқ қайтайды бізге. Оның үшін өлен олдым штек өлен бала. Сон Я бұ жесірлік сізге кедер етмей ма? Йоқ. Йоқ?
Білем кезде рус тілінде де сіз шиерлеріне жазасыңыз. Ве чоқсы шиерлеріне асында рус тілінде жазымақ сізге қола, яда қырым татар тілінде. Шынды енді бірге келгендір. И қырым татар тілінде, рус тілінде ве қолай. Да. Қырым татар тілінде де қолай олды енді. Мен өзім өлең қойдым. Еркун, бірек сатыр епсі бір ана тілінде яса. Машалла. Яваш-яваш бүршеге келем. Мен енді икаялерді язам, ама еш кімсе кеп көрсетмеді мұны. Аға, яни икаялеріні де беклей білеміз. Рус тілінде язылған сойларыны тержиме етелер, ама шиерлерім қоям. Икаялерім қызмет олса, бірсі бақса, қаталарым бақса, қызмет олса, екен қоярым бір газетке, бір ерге. Иншаллах, біз де сабырсызлық еле беклейміз. Алия ханым, мүмкін олса риджам олачақ, да бір шиырны бізге оқысаңыз. Рус тілінде? Мүмкін. Одна душа у нас с тобой, мой соловей. Хавал играет снежной песнью твоей. Лети же, как прекрасен птичий век. И я лечу, забыв, что человек. Под нами горы в бархате лесов, озера словно взгляды из веков. Взгляни на этот мир, об этом пой. Хавал играет наравне с тобой. Над нами небо отражает Крым. Я здесь умру, счастливым и седым. Мой соловей, лети со мной, кружа. Наш Крым и есть одна с тобой душа. Аферан, чего со шиерлерің с Крымахында? Я да башка мевзулатыва. Севдейчун да бар. Чох бар, севдейчун. Озым үшін да бар, философские темы. Білмеймін. Бұл қырым ақында ең бірінші мевзудыр маңа. Севға мевзусына келсек, сіз яқында ақайға чықтыңыз. Зенді бұны білеміз. Севға мевзусы де сізге пек яқын олмақ керек. Егер мүмкін олса, севға ақында да шиыр. Әбет. Құрдаха. Юреген боліне, сенің әліне. Сенің еліне юрегім, сүрінем, иқылам, көтерелем, юрегімден хан тамлай. Мен енді бір демір, бір хая, бір атеш, не олса олачақ йолымда, юрегім елінде. Бір айдан бізді хыш, кел харнен бақайым саңа. Не үшін дүнияда мені сындырмақ, іч кімсе олмаса сен оласын, юрегім елінде. Пек сықма, пек сықма, мен атеш, мен хая. Хан тамласын. Бойле манзара, бойле аба, весевгі ақында шиыр. Сайғылы сержілеріміз, іште менің же асылында бойле ратлық күнлері бір идеал бір ратлық күнідір. Ләкін бізді яқын инсанларыңызны чоқ беклетмейміз, сізіні де чоқ болдыртмаймыз. Ве әвелден вады еткеніміз кебі ашханеге шынды қайта жақмыз. Алия ханымның әвінде, анда біз жемізлі аш епі жақмыз. Ишты сайлы серичилеріміз, тамам деңізден сон, менің же лезетлі емекні пұшырып ашамақ, пек бүзел бір шейдір. Ашханеге кетчеміз. Ишты сайлы серичилеріміз, біз ашханедеміз, көрем кенді яйымлар яйылған. Насыл емек ола жақайшы ханым? Бұх, ялы бойларының севген емегі жевізлі аш ола жақ. Мен пек чоқ түшіндім, не япсақ екен... Бұл АТР телевидениясына бұл келді ақылыма, мұсафырлерге бұл келді ақылыма япайық дедік, балаларымен да маслахат еттік. Үншін мұна қамырыммен де яйдым. Джевізлі юфақ аш ола жақ? Джевіраған ең севім емегі де? Джевізлі аш. Джевіраған ең севім емегі. Мен бір қабат етсем, Джевірне пішірейім десем. Джевізлі аш дей. Я да сорамайып та пішірем. Сонпек севіне. Еші бағышылай. Қандадым. Еші бағышылай. Үншін бұл пек бүзел аш. Асылы сіз бақытшы сарайлы. Бақытшы сарайлыларының емеклері біраз башқа жез. Демек сізіні ялы бойы тарапқа тарттылар. Тарттылар. Бір лаф бар да, кемін арабасына менсен. О арабанен, омыр бойы, сон кетесін тұпыш-тұпыш. Әуле сын. Я бақытшы сарай емеклерін азырлайсыңыз ме? Я да енді... Азырлайық, но чоқ
келешмей ахаймын несіне. Біз әм япайы қайшы қаным? Әм япайы қоғыр айтасыз. Әм япайы қайым қонушайық сон. Бақшы сарайлар ашыны севелер сарымсақлы қатқынен, салмачықлар, қатқылап оле севелер. А мен махаем севмей сарымсақлы, джевысычықнен севе, ұншын... Қабақшықнен. Оле севе, ұншын оңа ұйдыру пішіремізді. Оның гонглюну аласыңыз. Ебет, оле етмесек чаре йоқ. Қамырым біраз емшады. Шынды яй бітіре джекмас, сон кесе джекмас. Я насыл оны ади бойле фахаш, я да учко шелемы япмақ керек, насыл япасыңыз? Ади. Насын япсан, уле, оны незеті ішінде дейді, рәметлі ана чықып. Мына шынды, барын жетек так. Я Алия ханым, сіз ерте аш пішірмеге өгрендіңіз? Он учиашна улганда. Училлер да я не олды. Нас бр толсомло тепме олды. Башла да шорбачхлар пшерме, хардопчхлар хаурма башла да. Эмде пек гузель толсомло тепме олды. Эм шиллер я за башла. Эм блимим. Иркизге разгельми улетал самолты тепме. Ама уле олды частында, частымыздан Алия қызымыз башлады. Ем ашылар пішірме, ем шерлер язмайын. Аш пішірелер, анау, кішкене қызымыз да яқшы пішіре, епсі балаларымыз яқшы пішірелер. Бабамыз да пішіре, бек ері-ері кесті ма. Ахайым ашчы олса да мен ер вақты мақтай, незе. Мына о ашчы Алия ханым, я сізге білмейм, айтмаймын мына, меселе бұны бойле пішірмек керек, еді қарышма керешмейді. Еді, мен жантық япа етім қалба, мен түгерек япып оламаймын, дұрт көше олайыр вақыт. Сон яптым, яптым, оны сон чысан, аблен, доғыр ола, ешкімсе көрмей. Аз чықалды сон қамырым, мен оны алажам қаладынке дедім. Тоқтар бір піте япайық деді, мен болдырдым десем, өзім япарым. Бір дақадан сон шықсам, екі дәне бір доғыр піте чіклер яп болған. Төпті керек, е? Е, сантиметрінен әбен можна измеряз. Мен өлен, нақыдар, екі күн, үш күн япсам да өлен олмаз. Өлі төгерек олмаз. Іште мұна ақиқи ашчы демеге. Айша ханым, сіздің үш қызыңыз бар, ярдымчыларыңыз, яшайыш бойынша пек чоқ. Йоқ, десем да олачақ, ярдымчыларым байрамдан байрам ярдым етелер. Бұле әвленді кеттілер, өзлерін құранталары, өзлерін әвлері. Мұна кестім. Әнді қима қоймақ. Әнді қима лайча. Өлен, қызларын бұйыттік, өгреттік, әнді әвлерінде япалар. Ақайларын севіндірелер, қайнаналарын севіндірелер, өле. Әйбелері бойлы яңы келген келін ашқанеде имтианларыны кечмек керек олайды. Ешінде өле шейлер ең, ама белгіде базы ерлерді оладыр. Сізде олды мұ өле шей? Ну, енді имтиан мұ, ең мұ? Саба тұрып? Білмейім. Саба... Біз бірінші күнден айры яшап башладық, әделіні квартирамыз олды айры. Ама көрішмеге чағыртуға, чағырту дейділер. Чағыртуға бізінкілер келеджекте пек ақылымда сарма яптық, япырақ сармасы, долмалар яптық. Сон мен япырақ сармасын әбіле аучым үшінде қойып япырақыны әбіле сарып. Әнечін аучыңыз үшінде? Анам өле өгіретті, анам ашқа пек ұстайыды, Аллар әмет өлесін. Сон, аучым үшіне яптым, шаштылар, қайнанамлар, рәметлі тезаналар, ләверім тезаналары, уақыт сағы әділер, қайнанам сақ, Алла ұмырым берсін. Сон, шашқан әділер, ама бұле әделіна экзамен өле көрмедік. Пек яқшы табиатлы инсанлар, қайым тарафы пек яқшылар. Бақын мен доғыру япамын? Кереклі кі бі? Ялы бой лөже япамын? Олачақ. Олачақ, е? Мезеті ішінде. Яғни бұ юфахаш
Девзли фахаш. Айзала? Девзли аш. Девзли фахаш. Ага. Оно сон сузеджекмус. Сузеджекмус. Хазанымыз хайна енді бекли аш чықларыны хазан. Сузеджекмус. Сезлеріміз мұна бойлелекнен бірер-бірер шынды біз фахашымыздың япа джекмус. Сонра хайната джекмус, пшире джекмус, сузуп, устынден. Сарияқчы қоя джекмус. Сон сарияқчығым да устынден. Девісчіклер сепе джекмус. Ола джек бір дженет ашы. Иште сайғылы сезлеріміз біраз вақыт, біраз сабыр. Сонра есе сізнің дикатыңызға. Девізлі тойфа хашыны тақтын әтеджек масыз үшін бұған еткес кетер. Мына жевизли фахашымыз азыр корынушу коксу мен керчектен де ифаде этип биле оламам. Бүтүн эвни каплап алды, лекин бираз кыйнайжам, ашатмайжам, чүнки бир кач суроолорум бар. Программабыздын сонунда эр бир курантадан сурайым. Сиздин фикириңиз же биздин халкыбыздын күчү неде? Мен билейм ки, биринчи күч о бирликтир. Эгер халкыбыз бирлик болса, эр бир шей жакшы болур. Біздің халық ветана қайтқаны, ода бірліктен бағықтыр. Халқымыз ешкер бірлік болса, әрбіше яқшы олыр. Бірлік әбет пек яқшы шей, ама о бірліктен башқа да білге керек біздің халқы. Біздің халқы білгілі олмақ керек, оқымышылы олмақ керек. Сонда үшіншісі, чоқ балалы олмақ керек біздің қорынталар. Сон біз еңеджеміз, біздің халқ олажақ юқарыда. Икметлі сөзлер, керчектен де әр бір сөзге қошылам. Асылында білесіңіз мі, мен бүгін бұйық бір кейфнен сізнен вақытны кетірдім. Сіз пек ачық. Бұл ачық юреклі, мұсафырчен инсанларсыңыз. Веда чоқ иллар девамында бөлі торымларнен, балларнен, бұл берекетлі софра башында вақыт кетірмеге. Алла Тааля қызмет етсін. Ве программамыздың соңында Алия ханым сізге риджам олажақ. Бір де бір гүзел дөртлік іле келіңіз программаны екілейік. Мүмкін олса. Яқшы мен бір шир оқыжам. Джезве хаве қыздыра, юзым пішті азбарда. Кичкенечек қырмызға аяғыма тұрмаша. Неге келдің сорадым? Бір шей айтмай ашыға. Сыжақ хавенің дады күз нұрлары кебі аха. Инже юзым япрақлары бірер күнеш көріне. Өмірімнің даққалары тоқтай емьяныдан кете. Сары отлар арасына қырмызғаны еберем. Аллағының дүниясында әр шеймаңа мұқтешем. Еште бізде бұл мұқтешем ноқтада сайғылы сержелеріміз сізлерінен салықлашамыз. Менесе сізлеріні гүзел қорынталарынен таныш етмекіні девам етеджем. Аты әріле олыңыз.